Como mínimo te tenés que como mínimo. Como mínimo partida de ahí. Pero realmente lejos.